Ahi hangin ah, kigin khol lopi takin ah live hong khah ka hi uh hi mate. Tuni pen kua guest speaker dingin ah, chief guest dingin ah um i hiam aw mate. Na um maw khat tek uh comment ah hong at suk dih vo. Tuni speaker kua hi ding i hiam cih mate. Na um maw khat uh hong gen hong at suk dih vo. ZWP na chief guest a kizang ngei zelzel te khat maw. Na um maw te khat hong gen un maw. Bang hiam cih leh tu laitakin ah i Zogam dinmun ah i etsuk ciangin ah lungzinhuai le lungkhamhuai lo mahmah dinmun ah kiom kisa ing a. Tua ahih manin ah Zomi a kuamah peuh in ah i gam sungah ki-it semsemna, khat le khat kilainatna i neih semsem nadingin ah, ko ZWP te in ah khat le khat i kitelsiam theih nading cih ngimna bulpi tawh tuni in ah live hong khah ka hi uh hi cih hong gen nuam ing ei. In ah, tuni maw, thugen ding khat om ai maw, kei bek hi lo, ZWP te hi lo maw, chief guest khat om. Tua hi ciang a, hong at suk lai dih vo, i kimuh lo zong, mipi tawh i kimuh lo zong sau bei lo mahmah ta i cih ciangin ah mate. Tuni pen a lamdang deuh in ah, a lamdang deuh in ah, den ciang comment zong ah, Pu Suan Kim zong gensak vo khat in, ci khat in bel. Pu Suan Kim ci JS Khai in ah. Kua, mipi ten kua ding a um mawh pen i hiam aw mate, kei zong mipi ten kua lunglut pen ding a hiam cih ngaihsunsun ko zong mate, tua khit teh mipi lunglut ding mahmah khat, ka na sap uh hi in ah, aman zong hun kigak tam kawmkal lakah mate, hong a hun neihte hong pia ahih manin ah, hiah, Pu Khat Thang maw, a ci zong Pu Khat Thang hi leh a hoih dia ci. Khat in ah Sia Suan Kim ci mate. Sia Suan Kim pen tam mawk ei mate, tuni pen bel laisai hi mah ei mate, Pu Suan Kim hi ei mate. Khutbetna hong na piaksak ziazia vo, Pu Suan Kim hi mah ei, Pu Suan Kim hi ei. In ah, tuni in ah, i gam sung i dinmunte pen khat veivei ciang ko zong ka gen uh ciang, va gen, hoih gen nuam sa lua, hoih lo lam khawng ah zong gen khial kha thei mate. Ahi hangin ah Pu Suan Kim in ah hi leh, itna veina tak tawh hong gensa ing a, tua khit teh Zomi sungah zong ama itna, ama veinate zong mipi lung sungah, mipi lungsim sungah tu mahmah mate. In ah khat veivei ciangin ah mipite cihna ding thei lo in ah i om laisan takin ah ko tang dingin ah kuan thu hong gensak ding hiam ci-in ah na lung uh himawh zong om ding hi. Tua hun ciangin ah ko ZWP in ahih leh mipite ai tang ding mah in a gensak dingin ah a kipan ka hi vua, speak out ding a kipan ka hi vua, sum le pai le neih le lam tawh i panpih zo kei in, kei zongin ah i kam tawh a genkhiatna tawh i mipite a dingin ah i sep theih khat peuhpeuh om ding hi cih tawh ZWP hong kiphuankhia hiam, ngimna tupna ahih leh zong Zomi movement panpih ding cih hi mawk ahih ciangin ah i gam sungah haksatna gentheihna om ciangin ah gen loin ei om lai lehang a kuate mipite tang dingin hong kiko mawk ding hiam cih ka ngaihsutsut uh ciangin ah pil lo siam lo hi mah ta le ung, tu-in ah hong gen kik ka hi uh hi. Kei hiah Pu Suan Kim zong om ta mate. In ah Pu Suan Kim tungah den ciangin zong dotna a comment te om zel ven cin maw. In ah masa in ah, i Zogam sungah tu laitak thuthang mate, thuthang tuamtuamte en lehang, tua tawh kisai in ah, a masa in ah kong dot nop in ah Pa Dal, Thang Khan Dal te hi ta leh amah bek hi kei mate, Zogam sungah, ei Zomi sungah unau laizom khat citciat, khutkhial kici ding maw, bankhial kici ding maw, hih Pa Dal bek hi kei ta leh, Pu Moses Kim Tuang, Pa Sumpi te a kipan mate, a dang zong om. In ah i thautawite a kua kua ci kei ni mate, Zogam sungah i thautawite hih ci bangin ah mulkim huai takin ah hong khutkhial ci ding maw, tupna ngimna tak tawh hong khial ci ding maw, hih teng mate, hih thu teng hangin ah, nang i muhdan, i thautawite i omdan hi ta zongin en bel bangmah comment pia thei lo mate. Kei hiah ko a gen khia bek hi na hiang ko comment piak. Pawlkhat ten bel ko a gen ten comment a pia hi khawng sa ding a hiang thautawi lo khat in ko thautawite kuaman comment kipia thei ngiat lo. Ahi hangin ah, i thautawite a bil a zak, amau a zak theih nadin kigen thei ahih manin ah, hih ZWP live tungtawnin ah thautawite bil ah mate a zak theih ding, Zogam sungah koici danin mipite tungah itna hong lak ding cih nang i ngaihsutna nong gen nadingin ah, zahtakna lianpi tawh hong sam ing ei Pu Suan Kim. Thu le la bel khatna a thu a gen omin tua cianga sepna tawh gen omin, tu laitak i Zogam pen a mun danga ten i gen theih pen a thu a gen hi na, a mun a muala ten thauvui thautang tawh kisem ahih cianga tua lai dinmun, tu lai dinmun pen a haksa dinmun a om hi ve maw. Tua hi cianga leitungah pen galmai i cih pen a gamlapi om lo inah Zogam i cih pen galmai hong suak inah a diakah Kawlgam bup i galmai pen tu takin ahileh Zogam hong suak ngiau ahih manin, tua inah kuakua ci om lo inah thautawite zong nisimin a nuntakna uh lauhuaina tampi om, mipite zong nisim i nuntakna lauhuaina tampi om. Tua cianga lauhuaina pen, gentehna America bangin Kawlgam pen travel advisory ngaihsut piakna ahileh pai ngiat loh ding cih level a kikoih hi a. Tua lakah hotspot tu laitak a lauhuaina mun penpen ei Zogam i cihna mun teng hi se ahih manin tua pen Zomite a kamsia ci ding maw, ahih kei leh Pasian inah khuavak sung hong kalpih nuam inah khuazin pen na munah hong tonpih laitak ci ding maw, bang gen ding, tua pen i gen theih tam kei. Tua khat om masa in tua ding inah thu a piang khat peuhpeuh pen na khempeuh piang thei. A sia mahmah pen a pian ding pen baih mahmah inah tua lakah a pian hun ciang pen na mahmah. Tua hangin a masa kei bangin ka lunggulh det bel bang hiam cileh, hih leitungah haksatna om cianga a tawm thei pen ding cinah, ki-en denah minimal casualty cih khong maw, mi sihna a tawm thei pen ding cihte, tua ciang civilians, mipite sihna a tawm thei pen ding cihte, tua pen leitung bup kipawlna inah etpi in ne, tua pen Geneva Convention khong kici hi maw. Tua lam suhdawng tawh, tua lam etna tawh i et zel ding, i lungngaih zel ding kisam. Tua hi kei leh lam khatah North East India cih lakah Manipur cihte pawl khawng zong leitungah a gam haksa veve lakah hong pha maw. Tua Africa gam sia honkhatte tawh tulaitak i Zogam ahi zong kizom thei mawk e cia, tua pen a number khat, tua pen a dahhuai hinah kua mawhsakna hi, kua khialhsakna hi cih hi masa lo inah i dinmun pen a dahhuai hi cih pen phawk masa leng tua bel thupi sa penpen ing. Tua tungtawnin thu khat peuhpeuh gen leng tua leh khat mawhsak luatna hi lo, khat gup luatna hi lo ahihna thu pen tulaitak pen amah i sansa, i pomsa khatah kipuk lo ciat khin ahih cianga khat in thu khat gen leh aw hi bel ama pomna tua hinah a gen nop tua hi cih kamlet dan, thusan dan, lak dan pen, a gente gen a luang pen ki-en nai lo a, tua bang kilak hun ahih cia. Tua cia i dinmun masa a dahhuai hun ahihna phawk masa leng tua hi leh a baih pen tam cih tua hong gen nong masa ing. Tua hi cian tunian a nong dotna a dawng hi nai lo in tua pen kei a dingin introduction dan ci ni inah tua kong gen man khatvei hong kimeihset pha ning inah kei pen ka min pen Suan Kim hi inah Zomi a cih a it nuam a kipan hi pong. A hianga kei disclaimer ka bawl nop pen bang hiam cileh ken Zomi tawh kisai bangmah ka hih theih luat om hi ding hi tuan lo. I Zomite, Zosuan Zotate, a diaka ken Zosuan Zota ka cih, Zomi ka cihna sungah zong hileh Mizote in a zat Duhlian pau pen Zosuan Zotate pau lakah pau thupi masa pen hong suak ngiau ta tun. Pau upa pen hi peuhmah lo, pau naupang mahmah a hiang pau thupi pen hong suak ta. Tua lakah G group te i Zomite i i pau tu zawh kum 20 ciangin ah, ahih kei leh tu zawh kum 50 ciangin ah Zomite in i zun zo hiam, Lamka, Tedim, Tonzang, Khampat, Kawlpi huam sungah tua G group te pau ci ding maw, ahih kei leh nisuahna lam Zomite in, kamphian kul lo Zomite in lungnuam takin ei vai in hawm ding hiam cih pen tua pen kei lunghimawh. Ken vei tua hanga online khawng gen zel hing, mi khat muhdahna tawh thu gen lo hing, kipawlna khat gupna tawh thu zong gen lo hing, kipawlna khat muhdahna tawh thu gen lo hing. Online ah propaganda tuamtuam om inteh. Tua a omte pen a hang bang hang hiam cihleh ka thugen le amau i pomsa thute kituak lo ahi hang hi. Kei hong muhdah luat man hi lo inah kei thugen le amau i pomsa pen khau bang a hual khop uh ciang kihual khawm thei letlet lo cihna hang hi zaw hi cih pen tua pen ken disclaimer dan ka hihna zia hong gen nuam hi masa ing ei. Pi Lulun nang tungah hun pia kik ing. Hi mai mate khat veivei cianga i pomna sa khat tawh kituak maw, kituak lo maw, deih taka deih kaih gawp mang mate. Tu-in zong ZWP in bel hihte cih sangin ah unau sanggam laigui zom khat A beisa hun in ah kimtuang hun in hi ta leh mate, ko bang ZWP om nai lo tua hun in ah. In ah tua padal tungtang hi ta leh pu i bang a kifil mahmah mate, a beisa in ah i Ngalbual ah zong civil te nih hong nusiatnate hangin ah zong ZWP in nakpi takin dahna pulak. Hih dante hong om thei zeuhzeuh. Tua mun ah kei bang hi leh ka feel dan, ka puan sia, ka puan hoih ka sak nawn lo khat maw. Ka puan hoih ka sak nawn lo khat. Pai pah lo in ah koih phot leng khatvei ciang ka silh kik hun hong om thei mate. Ka silh nop kik hun zong hong om thei. Ei pen puan bang, nik bang kihisam lo ahih ciangin ah i Zomi sisan, Zomi nam a ding i din leh, mipi a ding i din leh, puan silh khat zong kipaipah ngam sam lo ahih teh, mihing nuntakna pen Zomi tektek, Zomi sisan nuntakna tektek hong dop bawl unla, bangmah thau a tawi lo civilian te nong khoih uh ciangin ah mate, i ngaihsutna kituah lo hun ciangin zong, den a Pu Suan Kim cih dan in ah thongte khawng a kikoih phot in ah kihih leng, mailam ah hih i deih loh, tulai santak a i kithutuah lohpih pen zong mailam ah i kisap pen mi zong hong hi thei ding ahih manin ah i Zogam sungah thautawite in ah numei naupang le mate, a kuakua hong nong dop bawl nading un ah hong thum nget ngut ung ei mate. In ah i tuah ciangin ah i dipte na in ah, i dip ngiatte na in ah, i lungsim dai in ah, cihna ding zong kithei lo, a site a si khin hi ta mate, a khutkhialte a khutkhial kici khin hi ta. In ah Pu Suan Kim in ah mate, hih bang hun ciangin ah Zomite, nang i ngaihsutna mipite koici danin hi leh kilawngchong thei ding hiam? Ahih kei leh hih Pu Kim Tuang bang kiman in ah gannat kai khat le khat in ah amau kiho thei lo maw mate. Zogam sungah mipite hong hu ding thautawi kipawlna kuamah om nai lo maw? Khat le khat dalan title nuai ah hih dan a i kihih ziauziau pen koici danin na ngaihsun hiam mate? I Zogam dinmun tuhun, cimawk leng thautawi vive hi mawk i cianga Zogam sungah mipi a hu zo ding thautawi kipawlna om nai lo hiam? Kua a hiam cih khat mate, nang i khanza chet khat nang muh dan nong gen kik thei diam? Den a i gensa bangin ah Kawlgam tawlanzi tawh i et cianga Kawl tawlanzi pen Lashu a kilak cih khawngte, tua kimkuam teng North East teng maw, Shanpi North East teng a kisnuai hunte pen tawlanzi taktak kisa in ah tua pen a hat hun in ah, a hiang tua hun en kik leng tua hun pen tawlanzi zong kici thei. Tawlanzi mah a a sep uh zawk pen bang hiam cih leh Laukai khawnga leitunga scam thupi penpen, Sente tunga scam masa, tua khit ciang America cih dana scam thupi teng pen Min Aung Hlaing kianga susia dinga kisawl pen a suksiat loh cianga tawlanzi ten tua teng susia in a mi teng Sen gam a puakin tua teng tun kikhailum ngiatngiat in a kikhailum loh honpi khat pen thong a kia. Tua pen Kawlgam sung mite in ah Senten tawlanzi hong panpih hi ci kha mipi ten. Tua ci tawlanzi kisa in tua teng tawh tawlanzi pen hat in a hiang tawlanzi ah a zang ahi Yakhai, Arakan Kingdom, amau bang Mru a kici khuapi, tang khuapi pen amau Yakhaite i tang kumpi gam ding a deih. Tua hong hanciamna uh tawh zomsuak thei in ah cih cianga bang hiam cih leh na khat tungtawna na khat lam beh. A sep taktak uh mission, amau mission masa, plan A mission masa pen Laukai a scam center te Min Aung Hlaing suksiat loh teng amau susia ding kisawl zo uh. A zawh khit ciang tua ciang maimai tawh khawl lo in ah India te i project ahi Kaladan project nangin zong tun tu dong ciang a khut nuai a koih zo. Tua hi cianga Yakhai i cih pen tawlanzi na hi lo in ah India le Burma, India le China in Burma ah a kidemna, tai kidemna, project tuamtuam kidemna Sen in Arakan zang thei in ah tua pen gam mite lungsim a na, lungsim a sa, sihna a tuak, a na bang, a si bang, khangnote tampi tak in ah tua tawlanzi a sak cianga hong lawp in ah tua cianga Sakai khawnga, a koi khawnga, Monywa khawnga, Mandalay khawnga PDF pen nasia taka hong khangto semsem. Tua pen in tawlanzi hong thahatsak in a hiang tun tua dat khempeuh tun a bei laitaka Ta'ang i cihte la khawl ei, Palawngte khawl ei, a bangte, Kukante i cihte khawl ei, a bangte khawl, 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 khawl. Gamla a pai lua i cianga a pai luatna khempeuh ap kik, ap kik, bang hang hiam cih leh amau pu nei. Tua cia taikaw tena pu ne cia tua taikaw pu tena a phal lohte pen a tua taikaw dang khat ahi te khianga ap kik kul. Tua ap kik cianga lungsim siang tak tawh tawlanzi a sem ei bang khamtung mite, Kawlgam a minam 135 bang om lakah nam nga, nam 50 val a omna munte a pen thu le la a kitukalh sa munte a tun tawlanzi bei thei nawn lo. Tua cia ei pen Kawlgam bup tawlanzi hotspot a om not loh hun laitaka, front line a maitai cih khong a om not loh hun laitaka, Zogam kuam teng peuh, Falam peuh, Tedim peuh, Tonzang peuh hotspot ang piang kik mawk. Tua pen Zomite hamsiatna hi mai. Tua bang hun sungte ah Zomite in i pilvang ding ken deih mahmah, i ngaihsut kik ding ken deih mahmah. Tua hi cianga ZRA gum lua, PDF gum lua peuh tawh i buai cianga, tua teng tawh i buai cianga a kikalah kisukkhelhna om pahpah. Ei deihna hong pan kei leh i gal, ei deihna hong pan leh i lawm. Jews te zong tua dan na tuak e. AD 130 kim khawngah Jews te zong bang buaina tuak hiam cih leh Messiah, Jesu Messiah a san lo ciang vua Messiah lamen lai. Simon Bar Kokhba a kici pan kei Messiah hing ci. Tua ciangah siampite zong panpih, siampite tuate hat nawn lo inah rabbi hun tawh kipaitan, rabbi te nasia taka panpih inah Christian te a zol le Christian te ko Messiah nei khin hi mawk a ciah ut lo. No ko tawh kipawl lo Christian te tua hunah bawlsia ziahziah. Nang kei tawh nong kipawl kei le gal. Tua bangte tawh kihih khak hun aih ciah tua hunte ah lungngaih kik second thought neih ding kisam ka sak ngaungau. Tua hi thupi sa ing. Tun gentehna Moses Kim Tuang bang hanga amah nuntakna kibawlsia, bang hanga kithat? Amah thau tawi maw? Tawi lo. Aman mi sim sawm maw? Sawm lo. Aman galte a nei tuamtuam a neina nei lo. Tua le aman bang nei? Zogam Charter aman tawi. Zomi tawh kisai, Zogam kilam le phamawh a sa lo. Zomi cih pen identity hoihtakin kizunin kikemsuk le hoih a sa mi khat. Tua idea a deih loten amah pen migilo pen banga sim inah, a huate a atkhiatsak, a bangte bawlkhiatsak, a bangte hihkhiatsak, a khete at, a bangte hih kei. Tua pen bang hang? Tuate i ngaihsut ding tua pen bang hiam cih leh i khuahunte i tel loh luatte tua bangte piang. Zomite thaukap uk mahmahte le ka pa, i pu i pate zong tua bang. Tua hanga British te khawng in zong hong zang thei. Japan te nangin sawtpi tak mah kinang e. British te zong sawtpi tak mah kinang e. Tua pen i Zomite i nina. A hiang tua i nanna in eite i tuita khangah pung a khanga suan le pal tampi neihna a piang hiam? Piang het lo. Bang a i met? Kawlte na lungchongzi ding ciang khawng, bodyguard ding ciang khawng a hong deih sim loh. Bang a hia i metna? Tua ciah tua thaukap nopna, galsim nopna cih lungtang bekbek tawh gam kilam lo. Tua hanga mipilte na thaumuk mai-a gam om lo a cih pen tua hi ve. Inpi Lulun hun pia kik ni maw, kei ka dawn ding te a man ta hi ngei. Hi e. Ngaihsun le hang bel na ngaungau pian mate, i lawmte tupna ngimna koi teng hiam? Ei tupna ngimna koi teng hiam? Kibang het lo cih pen tel mahmah tek le hang, hih i sanggam i laigui zong khat i hih cih bawla i simmawh pen a kilakik thei nawn lo ding, i tangthu a kigelhgelh ding hi mawk a. Dena ka cih danin ah puan i silhnop nawn loh khat zong i silhnop kik hun hong tung sam hi ven. Tua ding ngaihsun in ah Zomi sisan hong ngaihsun lo ding na hi uh hiam? Thuman tampi tak i nuntakna pen thuman lo sakha mate. I cih danin ah Moses Kim Tuang ngaihsutna pen a langkhat lamten Zomi pom, a langkhat lamten mi hoih lo pen mah a na ngaihsun. Tua danin ngaihsun lo in ah i Zomi i hihna, tua i kigawmkhopna tawh ngaihsun leng nang sanggampa, na pa ding, na pu lian dingin ngaihsun lete, hih danin i kibawl ngam ding hiam? I pu i pate in ah galmat samat na kidem, a kidem ciang vua ei le ei na kihih lo un ah amau bang na ci uh hiam cih leh, pai in ah minam dangte mate, amau lumai khawng na ci mai ve uh mate, tuate lu khawng na tan in ah, tun ei Khristian gam sungah, Khristian hun a kicih hun sungin ah i gamtatnate khatvei ciang Pasian mai-ah i sut kik ciang i lung a kim ding hiam? Abel le Kainte a unau in a kithahna thute ngaihsun le hang, a sisan Pasian kiangah kiko to mate. I gam sungah zong hih dan in ah mipi thautawi lo civilian te sisan tampi tak hong luan ciangin ah, tua sisante i Pasian kiangah kiko lo dingin ah um na hi uh hiam? Mipite i lipkhap thautawi kipawlna sangin ah, mipite it mahmah thautawi kipawlna nong hih ding uh thupi le hong ngaihsun tangtang un. Kong gen bek uh hin ko pen a na a nei zong hi kei ung, a hiangin ah kong gen uh ciangin ah itna tak, itna tawh kong gen ahihna uh na tel thei dingin hong um ing. Hiah Pu Suan Kim thugente zong cik sa mahmah ing mate, cik mahmah in ah, hehpihna tawh Zogam sungah thuman thutak mah tawh hong nungta unla, hih khat i thahna, i bawlsiat a sihna hangin ah Zogam, Kawlgam a bekin suakta pah ding ahih leh zong pha inteh, a sihna uh manpha inteh. Ahi hangin ah hih luang khat i bawlsiatna hangin ah Kawlgam in suahtakna hong ngah pah lo ding a, hih i tangthute leitung bei dong kisutsut ding ahih ciangin ah hong ngaihsun pha mahmah un ci hi in cin. Tua khit teh hiah Pu Suan Kim kiangah ka gen nop, tun ei sung mate, midangte kiangah pai phei leuleu le hang, Khalkha lamte zong zani zanhal deuh in mate, CDF Khalkha sungah piahtana om in ah, amau le amau hong kikap lum e mate, nang zong na thei kha ding hiam? Tua tu lai santakin ah ei pen civilian le thautawite kikal ah, thautawi le thautawite sungah hih bangin ah hong pian theih nadingin ah nang koi danin ah a source na mu hiam mate? I CDF, CNF lam teng zong amau sung buai i muh theih pakin bel amau sung zong buai mahmah cih kimu thei mate. Nang hih mipi muhna sangin a sang zaw deuh in ah nang i ngaihsutna tawh na muh theih om lai hiam ti khat nong hawm sawn lai diam? Kawlgam sungah minam pen 135, 130 val a hong ciapteh uh. Tua pen mipil lo i cih, tan giat bek a kicici Ne Win hun lai-a kiciamteh ahi ve. In tua pen pil kei ta leh Kawlgam in tua tu dong mah a kigengen, bang hang hiam cih leh tua lo ciaptehna dang om tuan lo ciangin. Tua ciang minam 135, tua a cihna sungah Khamtungte bang hi leh awkaih them a kidan nak leh minam khat hi mai. Beh gol pian ahih nak leh minampi khat a ding. Tua pen gam golte in ah khenkham in ah tua ciangin makaih kik cih bang a kizang ahi ve tuate. Khenkham in makaih kik. Tua ciangin ei tua khi tua bek tawh en ziau leng, Kawlgam sungah zangtam kuamte ah Kawlte om a, Khamtung mi tampi tak, Mual mite tampi tak, Siante ahi zong, ei Zomite ahi zong, a tuamtuamte tampi tak Kawl piang mang a, tua mite pen amau nampi khat in hong ding in, tua pen Kawlgam ah a tamzawte hi in. Tua nam tampi tak a kigen neuneute pen Mual mite hi se in ah, tua lakah ei Zogam i cih kuamkuamte, Chin Pyine bup in gen ding hi leng zong, Arakan Yoma nungsiah mual kuamkuam suka teng khempeuh pen eite pen a kikhensa, thau i khen kul lo a kikhensa, i awkaih bek tawh zaw a kikhen nuamte, Khalkhate le Zomite bang a kingai a kingai thei nawn lo ding kek bang khat a kiomte, i khua i lo khawhna mun a kibat loh bek zong a kikhen nuamte, cimnuai a sa kibak, geltui a kithuk ci hiam aw, khat hi ngel ven. Lungdamna mangngilh ngei lo, sawt vei ta le kithuk kik veve. Ahi hang unau Sihzangte le Thahdote kikhenna bang pen lungdam kiko lo cih khawng tangthu legendary dan a maw, ahi taktak, ahi taktak lo thu khat in lungdam kiko kha lo in kihuat lawh liang hi cih khawng om ahi ve i Zo tangthu ah. Tua ciangin tua bang thu le late i et ciangin ah Zogam sungah kikhen theihna ding tampi om lua, tua ciang thau lo tawh zong kikhen lua lel. Tun a lauhuai mahmah pen gam puah nuam, gam zu nuam a thautawi tampi tak a om khit ciang, tua kiho pen a haksa dinmun. Tua ciangin i mailam pen mi tampi takin Mizoram tawh teh kha dingin ah, Mizoram ah thau tawh gam statehood ngah hi a ci om ahi ve. Man ding tawh kibangin man lo ahi ve. Statehood ngah hi ci hileh Pu Laldengate gal a taitai ve, galtaina tawh statehood a ngah hi peuhmah lo. Mipite a zan niahniah veve tham ahi ve tua hun lai khawng a zong maw. India nasa taka bom a khiat cipi ma khiat ahi ve. Tua hanga statehood a ngah hi lo. Ahi zong a lah hi hi ci leng lah ahihna ciang a tua Mizo movement nasia taka hong hat in, nidanga 1905 khawnga Paihte i cih, amau in Paihte hong ci uh, Zomi tu laitaka i cihte nampi khata Lusei hi la kiom hi a. Ralte, Marte a kiom tek hi lele, Lusei a kiom, a veka kiom, tuate amau mun le mual hong hi zaw deuh hong suak in, tua cianga Mizo movement, Lusei movement pana Lusei zillaite khempeuh pen Mizo zillai cihte khawngah hong lut to in, tua banga Mizo movement hong hat in tun tuni cianga Zosuan a kici khempeuhte dinga i maitai hong suak. A yang tua pen thautang hanga gam ngah a sa ngiungeu pawl om, purely thautang hang hi peuhmah tuan lo cih pen i phawk. Thautang hanga gam ngah veve i leh tua i leh Nagaten zong thautang a tawi zawh nak sawt hi ven. Gam a ngah hiam? Amau zong independent country deih e maw. Tua i leh KNU zong Kawlgamah 1948 gam suahtak tangko lai-inah amaute zong KNDF a nei khin uh. Bogyoke Aung San khem zawhna lakah a pha lo khinsa uh. Tua mite in tunin gam a nei tuan hiam? KIA te om dinga, mi Arakan ten zong tangtawnga ko gam tuam hi ung, Kawlgam hi kei ung a citen zong tunin gam a nei pak hiam? Thau tawh gam kilam hileh thau tawh gam bei tam zaw hi ve leitung. A kilam sang a bei tam zaw. Gam pen a kilam tampi tak pen diplomatic tawh kilam maw. Singapore khawng bang thau tawh kilam lo, diplomatic tawh kilam lel. Tua ciang Singapore bang hileh hong nidanga pasalte nasepna mun hi in, pasalte nasem lua in cing lo ahih cianga numeite pen a pumpi uh kizuak khawn a kipiakna mun, nasepna mun e Singapore. Nasepna lel ngel hi na, khuapi hi peuhmah lo, nasepna mun lel. Ahi hanga tua hong tam semsem uh cianga independent lunggulh uh, gam khat lunggulh uh, do zong kul se lo, damdam hong pai in, gam khat hong piang in tun leitungah gam khangto mahmah, khuapi gam khat a kiciamteh kizahtak mahmah. Tua taka thau tuate Singapore sangin a zah tampi, a zah tampi inah KNU te khawng ahi zong, KIA te khawng ahi zong, Naga te zong, a tuamtuam ten thau zang zaw, a hiang tua khempeuh zong gam mu tuan kei. Tua hin ei pen thau lo a zong a kibuai thei lo te, ciah tut i mailam zong i mun i mualte ko gam hi i cih pen a dang khat in ko gam hi mah a ci hi na, a dang khat in ko gam hi mah a ci na. Tua i gam i cihcih teng zong Naga ten ka gam uh hi, ka tangtawng gam uh hi a ci nuam lai hi lai ve. Sorry, Naga te lo lai, Meitei ten. Meitei ten. Cih bang tuamtuam in cih ciang tua pen ute naute kitot nading maw tam lai lua. Tua ciangah hi takah a thautawite a diakah kei bang ka lunggulh det pen koi thautawi, koi thautawi tua pen ken thupi sa lo. ZRA zong ken thupi sa lo. Zoland zong ken thupi sa lo. A veka thupi sa ta leuleu. Ken thupi ka sak lian a bang hi pi pen hiam cileh, hihte inah Lamka pan Khampat ah Tamu ai phial a, Tonzang ai phial a, Tedim ahi a, Kawlpi huam, Kawlpi bang hileh Kalay Diocese, RC Bishop khutnuai huamte. Hih kuamkuam teng pen Zosuan Zotate kamphen kul lohte mual hi lel lo hiam? Tui banga luan khop ding hi lo hiam? Khau banga sam banga phekhop lel ding hi lo hiam? Bang dinga kikhen tantan kul hiam? Khen ding zong leng i pau awkaih themkhat kibang tawh zong kikhen thei hi. Khen ding khen nading zong leng i awkaih themkhat kidang, i beh kidang pian, i bawng a tam lohna tawh hu zong kikhen theih luat hi. Khen nading zong leng i lo khawh dan, ko hih tan kho khin ung, ka tui nek uh hih ciang ne khin ung, ko gam hih cih tawh zong kikhen theih luat hi. Ahi hang kigawm nading zong leng zong om ding hi lo ahi hiam? Tua ahih manin hih Duhlian pau pen Mizo pau ah hong lal khit nungah dem pak ding zong kuaman dem zo pak kei ni. Laiholh in zong dem zo tuan kenteh. Zomite in Lamka pan Kawlpi kikalah kamphen kul lo Zopau i zang diam ci hi mai e. Hi mate, kikhen nading ngaihsun leng bel awkaih le kua Sim a tengte le Zo a tengte na leng kikhen thei lua mate. Ina Lamka pan tua Siadaw Lian Khen ukna kuam sung teng pen a na cih pen man ka sak mahmah. Nun khat in a luai khawm lel le hang, bang hang ei a sunga tengte bang hang khat le khat kibawlsia ding i hiam? Ei hih a sunga om thautawite hoih tampi tak mate. Tuate pen ei deih taka kisai gawp ina a sunga om i nu le i pate lungkhamsak, i gam sung teng pan hawlkhia, Mate, a munmun pan khawlkhia, a taktakin ah Zomi it teng, Zomi sisan teng, bang hang Lamka le Gunkhawm kikal ah nuam taka ei bit thei lo i hiam? Bang hang Khamtung ah ei bit thei lo? Mate, bang hang Zomi it teng i gam sung pan en hawlkhia ding? Tun i gam sungah mihau teng om ngam lo, a pil a siam teng om thei lo. Den cianga dalan cih tawh kithat ziauziau thei ding. Ngaihsun taktak leng ei Zosuan Zotate i ngah nading mun, om nading mun hi a, i kibalh lohna tampi khempeuh nusia in mun khatah kigawm lel leng kua in ah ei hong langpang zo ding ahi hiam? Mate, tun ei pen tua hi lo, kihawlkhia khangnote deihtaka ut in ut tak kei leh galkap dinga kiman. Mite gam a va si. Sanggampa khat mate va si. Tua lote bang ciangin kitung khangnote. Tua Thai gam a va pai mawtaw tungah nak zo lo a si. Hih khangnote i gam sungah pilna zon hun hi a, siamna zon hun hi a, nu le pa anga nuam takin a om ding hun pen bang hangin ei thautawi kipawlna a tuamtuam ten i khangnote hih bangin koih i hiam? Lamka le Gunkhawm tan kikal khempeuh Zomi Zosuan tate a hi lo i hiam? Thautawite a bek hi lo hi mate. Mipi i supportna i ngah sung laiteng i gam hong kip dinga mate. Mipi lunggulhna i ngah nawn kei leh ei tua galtai teng khat vei ciangin ah i gam ah hong zuan kik dinga, tua mi i bawlsiatsia, a bawlsiasiate na khangtawn vuam belmang kizut kha ding ahih manin ah i vekin ah kigawm lel ni, kua hiam kiba a kigal bawl tuan ding. Beh khat phung khat hi lel lo i hiam? In ah i vekin ah ki-it in ah i kingaih mahmah ding, i mawhnate zong khat le khat kimaisak in ah i gam sungah bangci dinga, a beisa huna i khelhnate siksan in ah i kibawl phat theih nading, i kipumkhat theih nading hun lo mahmah ta hi lo hiam cih maw? Tua khit teh Pu Suan Kim kiangah khat hong dong lai ning ei. Ei bek hi lo lai mate, i sanggam Kukite zong dena, amau zong i ngeingchai a lula mahmah pawlkhat om. Tuate pen ngeingchai bawl ding Naga Tangkhunte tawh a kidona buah a gahtak huai mahmah Pasian nasemte thum bang a gam mawtaw a hawlpau tawh tua teng a ki-em butin hong sipai suk ziau mate. In ah tua pen zong ei dan mah in ah ei le ei, amau le amau khawng ahi kha ding hiam? Ahi kei leh a gal Tangkhun Nagate in ah a sual hi ding hiam mate? Nang i ngaihsut dan khat nong gen pong limlim dia, tawmvei khat. Lamka tawh kisai pen, ai kei leh hih Manipur tawh kisai pen kei pai ngei ngiat lo. Tua ciangah tampi tak comment piak huai sa lo maw. Ahi hang a huampi a i et ding ahileh, a Nagate in a lunggulh mahmah uh pen a dekah Manipur le Tangkhul Naga om in, tua khit ciangah Nagaland a Naga tuamtuam om in, tua teng khempeuh pen unify ding, tua teng khempeuh pen gam khat ding ding cih pen hi in ah, tua takah amau a leitang uh tampi tak om in, tua dan mah ah ahi zong hih North East a cihna limlim ah i Kawlgam a, Zogam a namneu tuamtuam i tam mah bang, North East i cihna mun ah namneu tam luai cia maw, a recognize maw, Scheduled Tribe, ST. Tam luai tak cianga tuate pen comment kei leng a siang zaw mai tam. Tu Lamka bang tun kei le tunai a siate a ki ambush te khong bang dah huai peuhmah lel maw. Tua ciang mulkim huai mahmah. Tua ciang ka cih ciang tua pen tua munah hoih ka sak ziau lel bel ZRA khong a om pen tua pen Zomite ding hoih hi a ci hi mai ing. Tua kan ka gen luat ding ka thei om kei maw. Tua lo i sanggam Thadote khong zong Zomi Council nuai-ah a ut khempeuh hoih taka an kong um khawm a thu a gen khawm khem thei khempeuh mate. A gen khawm tua thupi sa ziau ing. Tua lo Lamka lam pen ei ngaihsutna sangin a complex zaw pek maw. Tun Chin Pyine i cih pen complex ci nuam ding hi ve. A tua sanga Manipur pen complex zaw lai kei tawh kibang sa ing. Tua hin a diaka amau Meitei ten hileh ei teng sap uh ciang uh a, refugee teng ci nuam ding uh maw. Tua cianga a hianga federal constitution i law sungah lah eite pen mualtung leitang neite hi ngiau hi ve. Tua ciang tua khawng huhau a nam haksatna tampi tak a om khin lua. Hihte a mit pahpah ding hi lo, tua hanga i sanggamte, i unaute, Lamka kim uh a om i unaute pen a thuakna uh la lian, a sacrifice uh maw, amau kipiakna la lian, tua cianga zahtak hi mai in, thupi hi mai. ei tu lampa khangnote pawl respect hi mai. Tua sim loh om kei. Tua dan in Zosuan Zotaten Lamka pan Kawlpi kikal huam buppi ah, Khuptopa, Sangmang Khuptopa huam sunga mi khempeuh maw, ngaihsut kikhat thei in, lawng khat thei in, khau bangin hualkhop theih dingin om hi na hi leng bel, CNF te bel dah peuhmah ding cih bel tua bel a siangtakin hong gen thing. Zingcung zong dah inteh. Tua maw, hong lungdampihna ciang le hong zahtakna ciang om inteh. Tun ute naute khat hong gen ning. Mizoram government sungah Zomite khawng hong theihna pen, a zahtakna ciang khawng tawh om dektakna pen Lamka hi peuhmah hi. Kawlgam pen kizahtak nawn kei. 1970, 50 cih kimkuam ciangciangah Kawlgam pen kizahtak nuamsa lele cia kizahtak inah, Aizawl cih khawng tua bangmah hi tuan lo le cia kithusim lo. Tua hunah hileh Tedim ukpite khawngin ahi zong, Falam ukpite khawngin zong bangci, Tedim pau na theih leh Mangpau thei hi lel ci hi ahi ve maw. Mizo ten tun tu laitak ciamnuih a gengen ahi ve. Tua lai na mau tua ci ahi ve. A yang tun tua ci thei nawn kei uh a ci nuam ahi ve tun maw. Falam ukpite Pu Thang Cin Lian ci ahi a bang, Mizo pau thei ing, a pau in pau nuam keng, zada ing a ci liang ci ahi ve. A yang tun tua hunte kingah nawn lo, i ut bangbang kipau thei nawn tun. Mizo ten Zomite hong zahtak dektak nading a om sunsun pen Lamka kuamah Zomi Council lim le vang ahi ve. Tua Zomi Council lim le vang bang in ei khanglam zaw deuh a ten zong, Tedim, Tonzang, Khampat, Kawlpi kuamah zong Zomi Council bang movement thupite nei zo in lawng khat zo leng bang zahtakin i kim i pamten zahtak ding. Tua hileh Falamte zong i pang a belh nop le bel ding, a belh nop kei le zong en amau pang a kibel ngei lua e maw taktaka. Amaute i tawh kidodo sang cia, amaute kilemna khawng tawh kizong ngei lua e viputen zong maw. Tua hi cianga ka cihnopna, ka gennopna pen bang hiam cihleh, ei kuam suk teng a vang nei a thei, a Pasian nei in thu um takpi in khat le khat ki-it peuh leng a kivang nei thei lua. A yang tu laitak ngentanga i kalsuan dan i bat leh aktamang kuan ang bang mai thei, thautawi khat le khat zong kipumzon thei lai. Tua pen lauhuai mahmah ding, tua dan a pian loh nadingin i common grounds a kibang theite hanciam tangtang ni ci ken tua thupi sa ing ei. Zong zan peuhmah ta in maw tuni bel hi khatveina zong hi kik ai teh. Hi ei, Pu Suan Kim a dingin zong zan mahmah ta hi manin mate tutan a hun hong piak nakpi takin a lungdam ei mate. Ina ko i ngai, ko i itna hi leh hua lam panin hi hong gensak un cih sangin a mate hong kicih leh tua pan hi lo zaw in a Zomi bup i kitangsak pen kithukhatna hi lo hiam, kipumkhat nading hi lo hiam, tuna Pu Suan Kim gen mah bangin a India lamah Zomi Council nuai ah a om theih mah bangin a Kawlgam lamah zong Council nuai khat a nuamtakin om lel lehang a kimudah thei dingte i hi hiam, beh khat phung khat sung le mak pi le pu i vek a a kibang ngentang i hih ciangin a itna masuan in a, na sanggam hing, na laizom hing, ka sanggam hi teh, ka laizom hi teh ci-in a itna kamkhumte kipau tek leng i Zogam hong nuam ding hi. Ina den in a comment tuamtuam om mah mate, comment te en man nawn kei ni in a tua ko ka gen uh pen i a tangpi a gen hi ung ei mate. ZRA gum, ZRA te i thate zong gen ve hua a ci zong om mate. A kua kua hi ta leh thautawite na mipite, mipi thautawi lote tungah nong gamtat lo vua, itna hong masuan a, lainatna, na nu na pa dan, na sanggam numei dan, na naupa danin nong ngaihsut nading uh tua deihna tawh hih live hong kihong ahih manin a, Pu Suan Kim a ding zong zan ta ahih manin a, tuni hih ciang tawh hih live i khawl ding a, ina mailam ah zong a lem le khat peuhpeuh Pu Suan Kim tawh zong hi thei mate, mak kisam le kul i sak le ZWP page panin a live hong kikhah zel ding hi ci hi in cin. Pu Suan Kim lungdam ei mate, tuni tak hun nong piak Topa na innkuan sung le nangma mimal thupha hong pia ta hen aw. Ina lungdam mahmah ei, mailam ah zong kimu ni in la, tawpna ding ina Suan No ina na sanggam, na laizom hing a cih la maw, tua la a ngaih mahmah khat tawh tawpna la hong ni in la, tua mah ina Pa Dal Luang Tungtang ahi ta leh mate, den ina ZRA te ina mi a hih khelte bua ding zong gen ve bua na cih bang, ko nute ka hih ciang ina sanggam hong nusia khinte ahi thei bangbangin zong dana panpihnate zong ko zong kikhak mate, a zenzen ina dana panpihnate hi ta leh ZWP kipawlna tha na piak nop uh leh ZWP Zelle ah mate, Zomi Women Power ah Zelle ah hong khak thei hi uh teh, in a nute min tawh lainatna pen a beisa in a kuakua hi ta leh ka khak zel mah bang un a, tua hong nusia hi, civil a diakdiak in a ZWP te ka kipat khit vua civil te tungah thautawite hong khutkhelh ciang un a nute ka hihna uh tawh dahnate ka na pia zel uh a, tu in zong hong nusia pa Thang Khan Dal hangin zong a innkuanpihte tawh kibang in a dahna ka pulak uh a mate, ZWP min tawh zong dahnate la tawm le tam ta leh mate ka na khak ding huam. A kua khak ding cih zong a thei zong hi tuan kei ung. Ahi hangin no zong kei zong hel nuam ung na cih uh leh zong na min uh hong gen un la, hong na helsak thei ding hi ung cih mate. Ko pen a pil a siam cih zong hi tuan kei mah ung, den a comment te a en le hang a pil pen a siam pen kisa nei bawm cih hi lo hi ung. Ahi hangin a Zomi numei khat le Zomi it mahmah khat, nupi kipawlna khat in hong na ciamteh lo teh, kong it man, Zomite ka it man uh le ka bei man uh hi a, ko sanga mate a it zaw a kicia thautawi Zomite a ding, i gam a ding thautawite in a ko sangin a lungduaina le cihtakna le Zogam Zomi it ngeungauna tawh i Zogam nong makaihpih den ding un a, hih lai mun san in a, hih lai mun san panin a hong thu ngen uh hi ngei maw. Zomite a koima ciat ah sak le khang ah a om Zomi khempeuh bitna le daihna ngah un la, na ngah un.